Non kedo ke dak rong si do jo, la ke rong school lo. Pini paklang ponji abang ke Chakma hem lalo jo. Chakma hem nanglang noi. Koson son ma Chakma hem, hem thengsong la heihui si paklang ponpo. Lapen video angton pen nanglangdun noi te. Lalo. Non dambomlo, la nephit kedo abang ke la Dhon lo. Dhon Pator lalo. Welcome to my YouTube channel RST Vlog. Video nanglangdun kadokave kethe keding kebi kethi kadokave anta kardom. Lapen neli channel subscribe kelang pote channel subscribe noi. Lapen non nangpaklang ponpo video kelang nangpajutdun noi lalo. Dambomlo lepo. Video nanglang bom te nangpaklang ponpo koson son ma. Ahem ta methan do jo, methan nangkang-o pote phere pik anta. Lalo. Methan ta do ke jo. Sonlo jo ahem abang ke. Amali khan chingki am si nangde anta. Ta sky tho jo. Oh, Airtel abang. Solar plant dak ta do, hadak double. Sonlo jo hem thengsong abang ke. Long ta do. Koson ma, angsong arlu det nang, angsong chingki dam nang, lale video nangpaklang ponpo, video abang lang bom te. Karlu nai abang lalo jo. Son jat jo. Atum Karbi atum karlu adim monai thek chadi ene ke. Lalo arlu nang angsong. Jo dak ahong chatai lo abang ke bere kete ta do jo. Labang hanjang bon. Pen hala solar ekta lo, lata ekta lo bon. Hala dak angsong dolang ta. Lapen abang ke sap sap bon, Airtel tang jo. Dak ta methan jon do. Tangte non lom sepen nangpaklang pon pamepo. Video nanglangdun bom oi. Non ne kedo dak latum ahem veranda along sonlo jo, hong, mane hong si do. Lasonlo jo, ahong abang ke. La chek pensi, la chek lak dak dak lasonsi jo. Lasi kamonai lo. Video lang bom te koson son ma nangkamonai lapen arlo koson son si do ma nangpaklang ponpo. Lapen channel subscribe lang pote channel abang subscribe noi non. Lalo jo, ahong ladak abang ke nangpaklang ponpo. Non ahong pe pisi do ma. Lalo jo, ahong labang bere kete, la tar pen hedi. Ke ahong labang ke lasonsi monai jo. La mo gorom din ahut abang ke la hong angsam do aphan abang lahai hoi lo bon. Lapen la ke non birik latum abang ke birik chopik, an kecho lote latum ke birik ave te mane an si ma si chochelo, chothekthelo. Lalo birik kecho ke atum anan Karbi anan chethan jok lalo Karbi anan sose. Latum abang ke cho-un-o bisi bisi chopik lasi lahai hoi lo. Lapen ahem asarnung abang lasonlo jo. Lapen kekim ban olo, akimi pu abang kali he, lasi lason pinanglo ahem abang ke. Lalo, non ne dak ahong si dolo jo. Lapen nanglang, video nanglang bom arlo koson son ma arlo abang ta nangpaklang ponpo. Lalo. Non lapu arlo lut nang te. Ne non ahong si do lasi nanglang bom te arlo lut nang. Lasonlo. Dak abang ke asapso veranda lo jo mane. Latum hedi pangdai jo, hai ma hedi arjap jo lang ne chipho chit. Karjap ta arjap jene tene arjap dor chit lapen lapu-an abang ingdai chek jadi, ingdai chet asapso lut hoi ne. Alam abang ke hem thengsong mati ke latum pangtu-e lasonlo jo. Ke methan atum an ta angsong si do jo. Lalo. Arlo lapu, lapu abang, hapu abang TV lang bom bon. Te arlo abang koson son nong ne. Lahai hoi atum lo jo TV kelangdun bon. Hala pu abang news lang bom. Nangjirpo Modi kevang apot lasi kelangdun bon, ladak news lang bom lahai lo. Lapu arlo lut si nang. Dak abang TV lang adim lo. Lapen dak abang ketun kedang adim lo bon. Lasonlo jo. Ketun kedang lang si nang dente. Video nanglang bom oi, ladak abang ke non si me pathor lang ne pine dak longthu lo jo. Lason ja jo longthu abang. Pen dak abang thengbi lo. Pine kemung hala ta do lapen song langdam pulote lahai lo jo. Latum ahak abang ke lason ja lo. Latum ahak abang lason abang ke. Hak abang kali bon ta lason lo he. Itum ke chepachekrak vo pulote. Itum pudang ke pulo. Lason abang ke. Tengne det. Nang amen koson men te tengne det lo de labang ke amen. Lapen thengthe lo bon labang ke. Lason lo lapu pen ta dampet melo la pamo. Hapu pen nanglo lapu pen dampet melo. Ke pu arlo abang koson son ne langdam sinang dei. Lason lo yo arlo abang ke. Labang ke kopine, labang ke sok lo bon. Latum sok chidi abang dak lo yo. Non alam abang ke latum aphan abang ke anuttin ta Chakma pulote amen abang ke dorepji sitame anuttin tame lason latum abang ke Chakma Chakma pusi chetoklap lasi kopi pone koson nang ne mate dolang ne avelo ne la-an abang chini unde lo netum hem chetebok het tame chini unde lasi koson ne latum aphan arjudet nang dei. আচ্ছা, এই কিনাদন, মানে আপোনালোকে এইটো টাইটেলটো আছে নে নাই উপাধিক? মানে চবেই মানে মই শুনা মতে চাকমা চাকমা বুলি লিখে। হয়। এইটো আমাৰ নিচিনা, আমি কাৰ্বি নিচিনা, কোনোবাটো তেৰণ থাকে, কোনোবাটো তিমুং থাকে, এনেকা মানে আপোনালোকেও আছে নে নাই? সেইটোৱে। আছে, হ'লে বি মানে আমালোকৰ টাইটেলটো মানে অলপ দীঘলীয়া হয়, দীঘলীয়া। লিখিবলৈ অলপ হয়, কিবা হয়। হেৰি হয়, সেইটো কাৰণে টাইটেলটো নিদিয়ে আৰু। হয় নেকি? মানে ডকুমেণ্টছ হওক, যিকোনো জেগাত হওক, আপোনালোকে চব মানে, চব মানুহে চাকমা বুলি লিখে। চাকমা, চাকমা হয়। বুলি লিখে। এইটো মানে টাইটেলটো নিলিখে ন? হয়, নিলিখে। আৰু এটা কথা, এইটো চাংঘৰ মানে চাকমা মানুহ চবেই চাংঘৰ নে মাটিৰ তলতেও আছে? মাটিৰ তলত বি থাকে। হয় ন? মাটি ঘৰ বি বনায়। আচ্ছা। মানে এইটো চাংঘৰ বনোৱাটো কেনেকা? মানে কিমান দিনৰ লাগে, মাহত লাগি যায়? মাহত লাগি যায়, গাছ বাঁহ ৰেডি কৰোঁতে। আচ্ছা, আচ্ছা। মাহত লাগি যায় মানে এইটো এক মাহত পূৰা হ'বনে নে 2-3 মাহ লাগি যায়? এনেকুৱা লাগে, এক মাহ ভিতৰত বি হৈ যায়, আৰু 1-2 মাহ বি লাগে, তেনেকুৱা আৰু। হয়। আচ্ছা, যিমান ভাল কৰে এইটো কথা আৰু ন? হয়, হয়। অ। আৰু এইটো আপোনাৰ ঘৰটো কিমান লাগিছিলে? কিমান দিন মানে? আমাৰ এইটোতো 15 দিন ভিতৰত হৈ গ'ল আৰু। আচ্ছা, 15 দিন ভিতৰত মানে মানে গাছ বাঁহ আগত মানে জমা কৰিছোঁ, জমা ৰেডি কৰি পেলাই ন? আচ্ছা। Lalo non dak alangtum kamonai ke dak 15 din pensi laso hem abang nangpaklang ponlo non. Laso hem thengsong abang ke 15 din pensi latum patangdet pu latum ke nangchethanlo. Lalo pame-oji pute kisuman abang ke 1 months nangkokpo, 2 months nangkokpo, ahem ko-an ma kapathe lapen kapame lahai hui lahai. Non latum abang ke non mane dak abang ke itum asapso habit hoi lapen kedo mane lason lo chepame-o lason jam abang ke kali lapu na sai abang ke itum madu tame chinilo pu Langkayan area ke mane border la Miya atum pen hoi lasi asapso chepame-o abang ave la Karbi ahem pen chenglok lapen pu Chakma hem atum ta lason lo me tutong kithur pone kedam pone lahai masi aning biri ra lasi latum aphan abang chethan chemum lo la lahai abang ining chibi nangnelo jat nangnelo methang a-area methang ajaga methang longle lahai ke ining chibi nangnelo pusi ining dak aning chepathe rinti lo he sitame asapso kedo kedo chen mati di ke border along kedo atum ke lahai lo lo lasi non hem abang chepame-o abang avedetlo, sitame lalo yo non dobom ahem tame nangpaklang ponpo ko-ansi me ma heno ma lahai hui lo lasi video nanglang bom ente, video kelang nangpajudun noi lalo. Eson alam abang dolang latum interesting pik mane latum ajat abang biri kemong abang hedi pek pik amethang atum kachemonai labang nangpaklang ponpo non lang senang koson ne latum aphan nangpaklang pon toi po de ne pu pu henta koson nong ne, non lapu nan ne abang si lu choklo ne pamo video isu nangthek-ong loklo, pot abang ke lalo yo. Lalo yo, lasi kangsip sip ya, latum abang ke lahai hui kedo kedo he. Sitame lasi kangsip labang si kangsip koson nong ne la kangsip toi nang la video nanglang mo ma nangpaklang madum po. Dei. Oi, এইটো টানি দেখাব পাৰিব নোৱাৰে। আৰু হেৰিটো ক'ত? Latum si kangsip kethek si pangsip lo la lang pon nang lalo yo. Lason si sip lo lapen ladak abang ke aduma dolo ladak si ame kebi lo lalo yo. Non dak abang ke lason lo yo. ভিতৰতো পানী থাকে ন? আৰু ইয়াতে ডুমা থাকে? ডুমা। ডুমা lo dak abang lo, arlo abang ke lang si dolo. Lalo non latum dak pen sip po lasi. Komat mat mat thek la thekthe atum abang pachethukra ke titum do lalo. Lason lo yo. Latum adon tin ta labang kedo lalo. মিলাপ্ৰীতিৰে অসমৰ বুকুত শান্তি প্ৰতিষ্ঠা কৰাৰ ক্ষেত্ৰত উল্লেখযোগ্য অৱদান। Lalo engreng box arlo lang abang ke he. Lalo ante latum ahem koson ma latum a-culture abang, Chakma atum ajati lason lo. Lasi video abang nanglang bom ante paklang man bompo. Dak pen damthu po pulo yo, video nanglang bom ante lapen adon kaprek kosonson ma nangpaklang man bompo lapen non dak ahong abang hedi ahong along kosonson ma nangpaklang man bompo. Lalo. Ladak abangke ahong lo yo, ahong along abang koson ma lapu langdam nang dei. La abang latum pechoi chete lason lo bon yo. Lason lo yo. Lalo. Lalo, next ahem abang damthu nang te, video nanglang bom mo. Koson son ma nangpaklang bom pompo. Dah. Abangke non si selam bom lang yo, mane tangte lang la, lalo koson abangke selam paklang bom pompo. Video nanglang bom mo. La abangke arpong asapso penang an bon yo, thengpi pen loksi kemonai. Ang hapta lalo yo. Lapen tang pameme lang labang, nonko ke lasonsi monai lang don kamta. Lalo. Kosonsi monai ma lapen plastic han la aling abangke plastic hai phan elo, New York hai abangke. Lason lo yo. Ahem a size abang the-o-e sitame. Lalo. Chota family bon. Lalo angsong arlu le lalo dak pen nangpaklang pen bompo lalo. Lalo non si selam bom lang dak abangke ante ka kosonsi selam ma lalo. Latum koson sonsi keselam ma lahai hui nangpaklang ponlo. Lason lo yo aling pen. Lalo ante next abang le lang abang next ahem abang. Video lang an bom mo. Non next ahem, edon ahem abangke nangpaklang ponpo. Ladak hem thengsong lo, lasi koson son ma la kamonai, lapen ladak abang design koson ma nangpaklang ponpo. Na video nanglang na, ladak abangke latum sok keti lang bon. Sok keti ta latum son pen jo cheparam ping mane ke-oi ta joi lo lapen longle aduk pini ta long, pini ni lo mati. Lapen dak birik la pamu pen nangthan son lo. Hala edon hem ta lason lo birik latum, birik ave te an masi pini ni mati di. Lalo yo lapen hala abang ko pini sok lason chinine lo sitame, birik lang tha yo lalo. Latum adon tin abirik abang dolo la arlo la damsi nang te latum hem abang koson son ne, arlo ta nangpaklang ponpo video nanglang noi video lang nangpajudun noi lapen athak abang lason lo yo. Latum abang, pini lone pini thak bom latum abang, itum pini kamplang son si pini lo kachi kachi lo sitame, pini abangke latum pura ekbar pensi thak dei te itum abangke duita monai nangkok pacherom nangkok te mati di late duita nangne lo ek la lang yo arpi ta khiding so kali lalo yo. Lason lo ante ahem abang koson son ne hem thengsong ladak ta hem thengsong lo lapen hala abangke ahong along abang theng bi-o lo yo lasi koson ne arlo abang koson son ne arlo langdam si nang te video nangpaklang ponpo video nanglang noi lapen channel subscribe lang pute channel subscribe noi lalo. Yo, karlu nang adon kam abangke non lason lo la pamu ladak kan isi lo sapso. Lason lang pona. Labang ke ahong lo pa latum ke ahong abangke lason son lo. Arlo abang langdam si nang dei ke ladak abang berenda lo berenda mo pamu hala dak nangpaklang son hedi ladak ta lason lo. Lapen ahem abangke lapu aha puta dewari dolo lapen puta dewari dolo lason lo yo. Mo hadak ason thalo ke lapu pen le lang ludam paplang nang dei te koson son ne arlo abang hedi. Ladak le abangke lason lo yo arlo ke. Lason lo. Lapen athak abangke lason lo yo kopi pine latum abang ta dorkar hormu si chibi lo mati di. Isi ceiling a-system mane dak phelang longle, pine hedi. Koson lo po. Ceiling abang ta jok lo lo, la phelang mati di anke ingsam dop ta na. Non ne ta dak ingsam dop si jo ekdom la mane aklong ta ingsam dop mati di. Anke lalo. Arlo next a-room abang langdam si nang te. Lapen pu abangke sok pen ne ke bi adim lo bon dak abangke lapen lake ahak lo lapen pherang kethak ahormu lo bon lahai abangke dak birui lo. Lapen dak alongthu ta lason thakthak lo. Latum ke alongthu sop ta lason mane hem thengsong mati di lason alongthu si monai lap lo. Lapen jo lalo thengthe dolo mane achili aphan lo bon he. Anke la tamir ne pine lapen lake birik. Latum ke kecho thu ke la non ta ingtu eja lo la non kecho han lo. Mane la akrok ave pin lo la latum la-an ma koi detpo cho detpo lapen adon tin ne nangthan mati di kove bikron abang dak dolo. La lalo. Ke next a-room langdam si nang te. Video nanglang bom mo. Lalo dak abangke kasu arlong kebi adim lo lapen langbong hai kebi lo. Lalo. Lapen lapu abang ta akut la ta dolang. Lalo a-room abangke. Labangke sok ne pipi ne lahai abang chinine lo ba, abang si abang hem mati di. Lalo anke lalo ko-ansi kangtui ma kangdai ma abang, lason lo yo. Anke ako ehin pen abang damlote lason lo. Dak abang, labang ke dak ta long dolo ya, adon tin ta mane lason chin kenangji pute mane dak mat amethang mat pini lap ya he, lason lo. Ke non abang ke dak arum sunjok plot pen dak masi pe choi mane ekdom pe hai te lap lo, la arum masi sunjok plot lo. La lo. Lapen adon kam lo non sunthu nangte arum sunpo, arum pen nangpaklang bompo. Lalo yo non abang ke dak ahong si dolo, lapu abang ke bang pamu pen nangpaklang pon adim lo, lalo ahong abang ke. Arum ingni pen langhui pute lason lo yo. Ahong si dolo. Non abang ke koson son si kamonai ne la ke amalik lo yo. Labang ke amalik lo yo, dak ahem amalik lo lalo. Lapen lapu abang ke ahem asor lo bon. Lapen lapu abang ke asopi lo. Anke latum abang therang thak bomlo, dak ahong si bang piso suda therang thak lo, pini thak bomlo. Lalo amalik abang ke yo. আপোনাৰ নামটো? বাচ্চাদন। বাচ্চাদন। চাকমা লিখে ন? আপোনালোকে চাকমা পুৰা বেলেগ টাইটেল আছে নে নাই? নাই, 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 নাই। চবেই মানে নামটো হে বেলেগ বেলেগ আৰু, চাকমাই চাকমা, মানে তাতে মানে বংশটো বেলেগ বেলেগ। হয়। বংশটো আমাৰ যেনেকা ৰংপি, ইংতি এনেকুৱা, হয়। এনেকুৱা আছে আমাৰো। আছে। তথাপি নিলিখে ন? নালিখে, নালিখে। মানে চাকমা হ'লেতো চবৰ চাকমা। চাকমাহে লিখিব আৰু। চাকমাহে লিখে ন? চাকমাহে লিখিব। ডকুমেণ্টছ তাত এনেকা লিখে ন? এনেকা লিখে। আচ্ছা। Lalo latum ajati abang ke Chakma lo lapen alangtum itum a-school ason ta do kedo ta ho latum ta he. Sitame pamuni nangthan ason lo latum abang ke Chakma pusitame akur do pusitame chetok tem, anuttin tame Chakma lo pute ajati latum Chakma lo lasi Chakma pusi chetok titi lason non la abang ke ladak abang ke la arum si arve jang sitame thangthelo problem avelo ladak si, theng dolo yo theng ta laso hem arum masi bikok lo. Lalong ke bi phaklut den aphan la lahai ingpai lap lo yo. Mane thang siksak avelo lalo. Lalo ante pini a-video lang mesen pulote like, comment, subscribe noi. Lapen next video chetong thunang. Bye bye. Lalo ehum abang ke pamo pen humni nangpaklang det pen next abang labang lo. Ladak ta hala abang theng pangsom abang theklong ibon theng pangsom lo lapen dak pen lo thai da cho di. Latum ke ahong si do ajo hong. Kedo lalo yo. Ame kejang nangjut po he. Tupuni mari ase niki? Lalo. Pamo pen nangpaklang bom, latum abang ke Chakma jati atum ke la kemong la yo. Anke pamo kinadon hem nangpaklang palo mati di.